nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapa awnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan pag-asa. Minsan bukun na hang kabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan. Sama sali' da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyagin katan, misan ginisan bangsa bang taat, biya' da man hang kalanggung. Misan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hang kalanggung. Misan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hang kalanggung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Sawpama kita di' na makapagkita', amura kuman suwara, tanghuy man lasa, suwara kasi-lasa. Inday baha' bang kita malaas na. Biyadiin na bang kaw hikawin niya. Sawpama kita di' na makapagkita', amura kuman suwara, tanghuy man lasa, suwara kasi-lasa. Amura kuman suwara, tanghuy man lasa, suwara kasi-lasa. Sukul. Okay, tumpagi niyu isab hi Ardayu. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 46 minit ha mayna' ini. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Buenos días, Ciudad de Zamboanga. Maayung adlaw, maayung buntag sa inyong tanan. Kamusta? Malingkat, marayaw, mahinaat isab pa katantan binaybayan. Yari na sa in program ta Radyo sin Kawman ha 1116 DXAS, your community radio. Aku isab Yutumubin in kabarangay umabay tumambay isa ha lawm sin hangkajam iban tunga' yaun na ini program ta, no? Amun, siyempre, way pagbati' lauli isab in manga kabarangay ta, amun manga imaabay, timatambay, no? Siyempre, sa mga kabarangay po natin na nakikinig o tagapakinig, no, ng ating programa. Kamusta po? Ito ay Tuesday, no? Oo, ito ay araw, ngayon ay araw ng Tuesday, no? Ayan. ¿Qué tal ustedes, mga kabarangay? No? Amu na, siyempre, awn na isab kita, di ba? Adlaw-adlaw, yaun laung pa nila. Bukun sukat na kaw maingat na magparakan, no? Atawa mag-operate sin panyap. Ini hati niya, di' na kaw, no? Di' na kaw mag-ayad, di' na kaw mag, ini laung ta amun hinay-hinay. Oo, di ba? Makamis. Hangkan na laung pa nga nila bunnal tuud ba, no? Sa una talaga masaya. Mayta' masaya, laung niya, ha panagnaan sadja, amun makuyag, no? Ha panagnaan sadja ini amun, ini excited, ha? Mayta' biya' yadtu kasi laung niya amun bukun pa biyaksa. Oo. Bukun pa biyaksa, iban bukun pa, kumbaga, no, ini kabisado tuud, di ba? Hindi pa masyadong kabisado yung mga bagay-bagay. So, ini exciting. Sa' bang kaw amun laung niya mabiyaksa na, ini biya', di' mu na, no? Di' mu na amun, di' na siya makakuan ba, no? Di' na siya maka-excite tuud. Sa' laung niya, ini, subay ta tumtumun, no, di ba? Subay ta tumtumun bang biya' diin in magtagna' kita. Di ba? Kung paano tayo nagsisimula, no, parang sobrang ingat, no, sobrang mahinahon. Oo, no, talagang interesado. Oo, Aw, so, subay sana di' yadtu malawa'. Amu yadtu in di' malawa', kabarangay, no? Amu yung bang, yung feeling na bago pa. No? Amun bago pa, di ba? Subay amu yadtu di' yadtu kalupahan, iban di' yadtu malawa'. In biya' yadtu klase sin amun laung niya excitement. Oh, kasi bang yadtu malawa' na, na amun parang biya' siya, kuwan na sadja ba? No? Biya' amun normal na sadja, didtu in biya' bukun na biya' yadtu in lingkat niya, no? Malingkat amun excited pa rin kita. Alright, so mayta' manga kabarangay, ha, yaun ha adlaw ini isab, ha, minsan laung ta kitaniyu, no, malugay na ha hihinang ta, malugay na ha biyaksa na kita, ha unu yan, kabisadu ta na siya, malingkat pa rin in balikan ta, bang biya' diin kita nagtagna'. Ha, kasi mayta' laung niya bang mu kalasahan ini biya' da yan, ha, adlaw-adlaw, biya' sin amun daran-daran amun nagtatagna', no? Parang first time, no? Bang mu laung niya kalasahan. Hangkan na siya marayaw, kabarangay, no? Kaya naman minsan hindi mo na na-appreciate yung mga anong meron ka ngayon, no? Siguro in panyap mu, no? Siguro in bay niyu, di ba? Atawa in ano pa yung mga hindi natin na-appreciate, ha? Kasi ito nga, no, amun malugay na. Malugay na ini hihinang, di ba? Malugay na, biyaksa na, sanay na sanay na, no? Kaya minsan hindi na natin siya masyadong na-appreciate, no? Kaya kabarangay, malingkat laung niya, ayaw ta kalupahan, no? Na ini mas malingkat pa rin in magbalik kita biya' sin amun panagnaan. Alright, time check, ha. Lisag 11:30 minit ha mayna't ini, ha. Hangkan na nga, manga kabarangay. Oo, yan isab, ha, pa manga kabagayan ta, hinay-hinay, ha, ini paglangug, di ba, no? Yung mga biruan, oo, no, yung ating mga, sabi pa nila, yung mga joke time, oo, subay, tse nagatse, abla pa sila, limitasyon. No, maskin minsan nga uminom tubig, di ba? Kahit yung iinom ka ng tubig, no, sabi nila healthy, di ba? Okay na okay. Yan yung advisable talaga na dapat tayong palaging uminom ng tubig. Pero ayaw pasobra. Kasi baka malumus kita isab, bang sobra in pag-inom ta sin tubig, di ba? Amun yan in hambuuk ha manga kuwan nila, no, paalala nila. Ayaw mapasobra tuud, no, in pag-inom sin tubig kasi makalumus. Oh, so the same din yan, kabarangay, ha manga laung ta joke time, no? Bang kita yan manga mag-joke, subay ini kuwan, hinay-hinay sadja, no? Ayaw magpasobra sa manga ini pagkuwan ta sin manga joke. Kasi nga, ini awn limitasyon niya. So, the same, kabarangay, yaun ha topic ta isab, biya' sin amun laung ta, oo, diyungug ta, kita' ta isab yadtu kahapun, no? Ini hangkan na ha manga kita isab, manga guardian, no, manga kamaumaasan. Ini okay, no? Yaun, malingkat da isab in manga updated kita, ha, amun nakatutuk ha manga gadget, no, ha manga cellphone natu' taniyu, kasi minsan, yan na duun in manga usaha, no, yan na duun in hinang ta. Sa' ayaw ta da isab kalupahan na yaun, awn pa rin kita isab function, atawa awn pa rin kita isab hinang, ini duun ha alupan ta. Di ba? Yung hinaharap natin, ano, nakatutok tayo sa ating mga laptop, na, sa ating mga cellphone, sa opisina, no, sa naghihinang kita, siyempre, para yadtu ha pamilya, no, para ha manga anak. Sa' ayaw ta da isab kalupahan, subay ta da isab sila alupun, subay ta da isab sila dahun laung ta mag, amun laung niya face to face na, amun subay pagbicharahan, no, subay dahun mag-story, dapat pag-usapan yung mga bagay-bagay na subay mu pahatihun. Subay mu pahatihun. Inday ku ba kaniyu, kabarangay, sa mga nakikinig sa atin, ikaw ba klase sin tao atawa klase sin bata' na gusto mong magpasaya? Kaingatan mu aku sin bata'-bata' pa aku, no, siwi'-siwi' pa aku, awn tuud waktu, awn tuud waktu tuud ha bata'. Na mahinang siya amun, di ba, ha lawm bay, siya in biya' pangugkukan, di ba? Siya in biya' manga sangbayun, siya yung napapansin, no? Siya yung nagiging, kumbaga, darling of the crowd, no? Siya yung, unu in pagtawag, di ba? Nagdirihil kakuyagan. Oo, dumatung tuud ha waktu ta. Siguro sa mga nakikinig, no, dumating din tayo sa punto na tayo, no, di ba? Pinapakanta tayo, pinapasayaw tayo, ano pa ba, pinapa-acting. Oo, ini, ubus, awn kasi kaibanan, awn kasi dugaing bata na makuan nila yadtu, di ba? Mara nila yadtu. Mara nila in amun biyadtu klase sin langug, sin kulit. Sa' kiyatamu kabarangay, isab, yaun, bukun sa ukat na makulit, bukun sa ukat na malangug, ini hati niya di' yadtu makasakit. Biya' pa pag-inum tubig, di ba? Bukun sa ukat na kita advice, i-advisean na subay kita mag-inum tubig, subay kita ini amun daran-daran laung niya, kumbaga, healthy. O, hati niya, okay na. Di', no, sometimes, awn waktu, subay ra isab, yaun ini, awn limitation, no? Subay ra isab ini, kuanun in limitahan siya. Pasal mayta', yaun, bukun sa ukat na. Yaun, okay in tubig, magpasobra kita. Pero sin pagkaun, di ba? Kumaun kita, okay. No, sa' bang isab makasobra, bukun na siya okay. Hindi ya okay pag nakalandu' na. So, the same da isab. Amun magpakuyag kita, malingkat yan. Di ba? Makalawa', nakakabata. Di ba? Akel manga sila, no, mahilig man-joke, mahilig mangkuwentu-kuwentu, akel manga lukuras, no, alegria. Okay, di ba? Kuwan siya, no, ta queda liviano el trabajo, no, el cosa kita ta sinti na kuwerpo, di ba? Gumagaan yung pakiramdam. Pero pag sumobra naman, ay na, di' isab, ayaw isab, no? Hangkan na kabarangay, ha manga kabataan, normal, iyanun ta, ay bata' yan, malangug. Correct yadtu, no? Sa', subay mu ra isab maingat, ha, amun balik-balikan, hinduan. Laung pa nga di', amun in hambuuk bata', no, habang bata' pa laung niya in hambuuk tau, yaun, duun mu subay siya hinduan. Tabiya' isab pa manga nagdurungug, no, amu ini in realidad. Bang bata' in hinduan, mabaya' kita maas, dungugun kita, di ba? Tayo, no, minsan pag matanda, no, nagtuturo sa bata, gusto talaga natin na pakinggan, gusto talaga natin na maintindihan nila yung itinuturo sa atin. Oo. Sa' in pangasubu isab, bang kita in hinduan. Okay? Hihinduan kita bukun pasal sin kulang in pangingat ta. Hihinduan kita pasal sin mabaya' sadja ganapan. Di ba? Oo. Yun yung isa sa mga realization na subay ta tumtumun, na subay ta katumtuman. Ini, na hihinduan kita, minsan kita maas na, bukun yadtu pasal sin way kita panghati. Mabaya' sadja isab ganapan, no? Kumbaga bang ha kalangan pa, hi-revive. Ha? Di ba in kalangan, di ba manga revive song, yaun, way man giyantian in lyrics. Masi ra in lyrics. Way ra isab giyantian in tune. Ha? Masi ra. Sa' amun in style sadja sin pagkalang. Ha? Bang nakauna yadtu laung ta medyo malalay siya, slow. Ha? Biya' yaun, hinang siya sa kuwan, biya' mabiskay-biskay tiyu'-tiyu'. Ha? Atawa giyanapan isab biya' manga instrument. Oo. So, ini, awn sadja giyanap kaniya, sa' masi-masi ra in amun luun atawa in kalangan. Way ra napinda. No? So, the same da isab. Sa' biya' yadtu ba, no? Amu in makainu-inu sa kabarangay. Tabiya' yaun laung ta, no? Amu, kita maas isab, no? Bang kita hinduan. Di' kita, awn time, di' kita mabaya'. Oo, sa' kita isab humindu' ha bata'. Minsan, yari observation ku sadja, no? Obserbasyon lang naman yung realidad, no? Minsan kabarangay, nawawala talaga yung gana ng mga bata na amun dumungug ha hihindu' mu. Kasi ikaw din mismo, ha? Di' mu na isab, amun, di' na isab kakitaan kaymu na mabaya' kaw hinduan. Atawa hibutang ta na, di', bukun sab hinduan, no? yaun, yung bang paalalahanan. Oo, siguru biya' yadtu, no? Patumtuman sadja. Awn sab waktu, kakitaan kaymu na di' kaw sab mabaya'. Di' kaw sab mabaya' hinduan. Ayaw mu mapagsabihan. Na bihaun, ini, awn sab waktu kasi time biya' yan, ikaw, siya nga, di' mabaya' hinduan. Ubus bihaun bang siya humindu', kabayaan na dungugun siya. Di' ba, awn manga biya' yadtu mindset. O, hangkan na kabarangay, malingkat in kakitaan mu na katu'. Ha, kasi laung pa nga di, ini bang in bata'. Oo, bang in hambuuk tau bata' pa. Duun mu subay tuud siya hinduan. Duun mu siya tuud amun, ha, ini hirihil kaniya, hipahati kaniya in katan-tan, amun kagunahan niya. Labi na isab, kabarangay, ha, amun biya' yadtu, ha, amun hangkan na pa manga katu', no, kamamaasan na manga guardian, ha, apu', di' ba, lolo, lola, ini, bukun sadja ini isab. Ha, kiyatan mu in hinduan ta in bata'. Amun bang biya' diin isab maging makatau, no? Amun biya' diin isab mag-addat, biya' diin isab laung niya, amun magpakita', di' ba? Yaun sin, amun di' ba, paglasa, di' ba? Labi na ha waktu biya' yaun kabarangay, amu nga yadtu kabalik-balikan ta, no? Amun waktu sin, amu social media. Ha? Ini, kiyatan mu malingkat tuud nakauna yadtu, ha, amun jiyajagahan bang unu in pagkitaun, di' ba? Oo, unu in manga pagdungugun, ha? Ini, amu yadtu in subay ta balikan, no? Amu yadtu in subay isab marayaw na amun mapatumtum katu', di' ba, na subay balik-balikan, hipakita', ha? Hipakita', hipananam, ubus balik-balikan. Amun in paghindu' kanila. Ha? Ini pasal mayta', kita' mu, kita' ta kabarangay, diyungug ta da isab. Unu in manga, ha? Labi na kahapun, no? Naghapin isab hambuuk school. Ha? Yaun, paglangug. Di' ba? Oo, ini bang makasubra. Ha? Di' yan basta-basta. Kaya tamu kabarangay yari, awn-awn sab aku ini amun mabaya', no? Atawa malingkat isab, kiyatumtuman ku lang bigla'. Ha classroom, o, ha school, ini, di' ba normal yan amun bang kita ha classroom na, takita-kita el sapatos, no? Di' ha Zamboanga, kita' ku biya' awn sila pagsulugun, biya' yaun, unu yan. Kikuanan in siki, di' ba, parang awn cover. Oo, in medyas. Now, kamu tagna' isab kuan, ini tsinelas. I mean, oh, bang kaw magda tsinelas, pwede. Sa' hibin mu in sapatos mu ha guwa'. So, bihaun, pagka hipagbin in sapatos ha guwa', awn isab manga kaibanan, manga bata' school, manga classmate, magsulug sila sin sapatos sin kaibanan. Sapatos sin kaibanan, no? Ubus, ini, di' nila pagparayawun ba, no? Bang nila hibalik, di' nila pagparayawun. So, bihaun, ini, kita' sin tagdapu, no? Kita' sin tagdapu na in sapatos niya, bukun na kuan, bukun na marayaw in kabutang. No, ubus, siyempre, siguru, yun lang in sapatos niya, kaniya sadja in biya' malingkat, no, kaniya in biya' marayaw. So, in manga classmate ini, balik-balik. No, balik-balik in hihinang nila, bang sila magguwa', no, bang sila awn manga bihun, awn sila kadtuun, in pag-usalun nila sapatos, amun sapatos sin bata' yaun na sobra in ayad niya ha sapatos niya. Di' siya mag-inu-inu. Di' siya mag-inu-inu. Sa' magpamayta' siya na, oo, ini, ayaw niyu ba isab sulukun, no? Huwag niyo naman apak-apakan yung sapatos ko. Na di', makulit. Pasal sin di' mag-inu-inu, nakauna yadtu, unu in paghinangun nila, kuwan, ini giik-giikan nila. Balik-balik, giik-giikan nila. Na sampay hambuuk adlaw, nahipu' siya, kiyublaan na sadja sila. Nudjukalan in bata', yaun, siyempre, yadtu. So, di' ma nagkalu, no? So, na-office call, nara sila pa office, na bihaun, nag-explain sadja siya. Oo. Okay ra man laung niya kāku' in magsulug sapatos, di ba? Kasi, di' ta na yan makontrol kasi nga yan sapatos ha kuwa, no? Pero laung niya amun giik-giikan, oh, langug-langug, para kanila langug-langug sadja in giik-giikan in sapatos ku, bukun na yadtu marayaw. So, kaya nga kabarangay, amu yadtu nga ina, ini balik isa, no, patumtum kātu'niyu na yaun, malingkat tuud na ha bay, oo, no, ang manga bata', no, subay sila ini advisean, mag-advise kanila na bang unu in dapat, no, subay hinangun, iban ayaw unu in biya' manga iiwasan. Time check, lisag 11 na iban 5 minute. Awn kita caller ha line. Hello? Hello? Hello. Oh, assalamu alaikum and good morning. Waalaikumsalam. Oo. Kamusta? Maunu ini, hisiyu ini? Oo, ayan, magmaap, no? Manjari lumayu'-layu' tiyu'-tiyu' ha radio para di' mag-feedback mari kātu', ha? Hello? Ayan, oo. Dayng hawnu sila? Ha? Dayng hawnu sila? Hawnu ini? Hawnu? Ah, dayng ha Lampinigan. Oo, oo. Ini, tawag kaw magbalik, ha? Biya' makuan in signal mu, choppy. Oo. Hello? Ayan, ayan. Oo. Katoy kunu'. Nabiya', inunu? Oo, oo. Ini, di' tuud klaro. Ha, tawag kaw magbalik, magmaap, no? Tawag kaw magbalik para yaun makapag-story kita. Di' ku kahampatan marayaw, no? Ini choppy in kuan mu. In tingug mu. Tawag kaw magbalik, ha? Ma'am Jel, bang aku na sa, no? Ini, dayng ha Lampinigan. Alright. Ito nga kabarangay, ha, yaun na kahapun yadtu, no, in manga, siyempre, oo, yaun, sunud-sunud kita, ha, pila adlaw ini mabay-labay, no, atawa pilang kapitu, yaun, awn manga kita' ta isab in manga linog, no, ha school, di ba, in manga bata' school in concern ta, ubus kahapun isab yadtu, ha, yaun, amun awn kita diyungug, no, incident. Oo, ha hambuuk school isab na pasal sadja sin ini base isab ha kuan, ini way ta pa kita talus in amun investigation, pero pasal sadja sin paglangug. Ha, yaun ini naawn in biya' yadtu situation, no, pasal sin sobra in paglangug. Alright, sige, 11:08 minute, hamay natin yaun kita caller ha line, no, 7337, ha. Hello? Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumu Ben, hi. Biya' maran datun ku. Ayan, no, loud and clear. Hello, Kuya Megs. No, sung aku miyang Kuya Max. Hello, Kuya Megs. Oh, kamusta? Kamusta, Kuya Megs? Ha? Oh, long time no hearing, ha? Ini, oh, loud and clear. Alhamdulillah. Na, bay man kuwan, mawa ku sa pasalamun kaymu, Kaji. Salam na kaw kay Utu' Mubin, Kaji. Oy. Assalamualaikum, Sir Mubin. Ay, alaikum salam, isab, no? Sir, oo, Sir Haji, no? Yan. Kami, oh, dayng hawnu sila? Ay, in, hawnu in panta? Buntulan, buntulan, bakit? Buntulan. Oo. Dayng kami, anu pa, Sug, sir? Kapin na, biya' manga timawagan taymanghud yan na nakasabu. Alhamdulillah, na yan kaw, Sir Mubin, magsukul tuud sin biya' manga patay masisalam ditu, na saplag na ditu, bro. Okay. Oo, magsukul isab timing, ha? Oo, timing ha program ta biya' yaun, no? Yan. Kamusta in datung ta mawn pa Lupa' Sug in radio station ta? Awn ba signal masi? Oo, marayaw pa. Kuwan da sa ini, Sir Mubin, bali, by via cellphone da ba ini? Oo. Okay, bali conference. Oo, biyadtu siya. Kuwan tuud yan, ha? Ini, grabe sa yan in, unu in pagtawag nila ini, in idea hi Kuya Megs yan, ha? Umingat yan sa mga magkuwan. Oo, mag-connect. Ha? Connector. Okay. Conference ba ini, sir? Na makusug kamu pa Patikul. Bang harap pa Patikul, makusug in radio station niyu. Oo, alhamdulillah. Na-postpone in tulak namu'. Sana mapahulu, no? So, na aku madtu pa umisita isab pa Patikul kay Ma'am, Kamegs, kay Inday Yang, ha? Oo. Oo, ito in manga bagay ta, ito in Inday Pat, Inday Pat. Oo, kay Inday Pat. Oo, ha manga family nila isab. Oo. Ayan. Manga kalaulasan ni Kaji Nurak Marin duun ha manga panamaw yan. Mataud chance sila. In bagay ta yan, on time, na ha Facebook ta ba siya magdungug. Oo. Okay. Ina community radio ini, manga Facebook na, misan unu, international. Oo, oo, oo. Ayan, magsukul isab. Na, laung ku manga, laung ku kay kanina, sumalam-salam kita laung ku kayu tumubin laung ku, sandak malaung ku manga lapal kabtangan ni katupa pa station yan. Oo, magsukul isab, ha. Okay. Alhamdulillah, Sobrino. Salam duwa na dyan kami pa manga MTV Friends Club namu', inda ka Jun Rockman, inda ka Nel. Ka Nel, assalamualaikum, unu na kita rin duun yan. Iban hi Jun Hakim. Assalamualaikum kaymu, Jun. Unu na kita rin duun na malagu' ta yan. Kaji, okay. Assalamualaikum. Magsukul kaymu, Kaji. Yan, may manga dyan kita buka masud ku yan, Kaji Hajpar, wan Hajpar. Okay, oo. Haji Hajpar. Damikkiyan inda bin Haywayan ha Capitol. Makusug isab man kala Tubin magpa-Capitol yan. Oo, oo. Yaun, yan ang hambuuk bagay ta rin duun nagmo-monitor da sa Capitol na alhamdulillah, way aku nu, sin, kinakulung na sa Zamboanga monitor kaniyu, kuwan niya na station DKS. Nakulung na sila sa Zamboanga. Kumarayaw, kusug. Okay. Na, mura tutu, Ben, alhamdulillah rabbil alamin, sa pagkasubli kami, kalu-kalu inda ka Jun Rockman nagdurungug ka, tumagdan ka dyan, tawag ka dyan. Magsukul ituk ba ku rin salam, lapay na na iban ku hi Kaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magsukul. Okay, magsukul isab, ha, Kamegs, iban sin manga panaiban mu, no? Kanda, oo, yan. Kamaya, and salam duwaa. Alright, time check, ha? Lisag 12:42 minit, hamay natu' ini isab, ha? Masi ini amun laung ta yadtu, no? Manga kabarangay ta isab, ha? Kanda Kuya Megs, no? Amun manga avid kabarangay ta isab di ha yaun, DXAS. Alright, siyempre, manga kabarangay, no? Amun, ito, balik kita isab, ha amun topic ta, no? Pero minsan biya' sa, yari muna laung ta biya' manga pila kalangan, hipasampay isab pa manga kabagayan ta, amun labi na, ha, yan pa isab manga nakabati, amun pa manga nakapag-ukab sin manga radio nila, ampa manga naka-monitor, no? Siguro ampa nakauwi' dayn ha manga panabuan. Alright, so yari isab in pila kalangan, manga kabarangay, magbalik in program ta Way Pagmiskin, Way Pagdayahan di ha 1116 DXAS, Radyo Sin Kawman. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Hei pujaan hati, apa kabarmu? Ku harap kau baik-baik saja. Pujaan hati, andai kau tahu, ku sangat mencintai dirimu. Hei pujaan hati, setiap malam aku berdoa kepada Sang Tuhan, berharap cintaku jadi kenyataan, agar ku tenang meniti kehidupan. Hei pujaan hati, pujaan sang Tuhan, berharap cintaku jadi kenyataan, agar ku tenang meniti kehidupan. Pujaan hati, pujaan hati, pujaan hati, pujaan hati. Mengapa kau tak membalas cintaku? Mengapa engkau abaikan rasaku? Ataukah mungkin hatimu membatu hingga kau tak pernah pedulikan aku? Cobalah mengerti keadaanku dan cobalah pahami keinginanku. Ku ingin engkau menjadi milikku, lengkapi jalan cerita hidupku. Mengapa kau tak membalas cintaku? Mengapa engkau abaikan rasaku? Ataukah mungkin hatimu membatu hingga kau tak pernah pedulikan aku? Cobalah mengerti keadaanku dan cobalah pahami keinginanku. Ku ingin engkau menjadi milikku, lengkapi jalan cerita hidupku. Hei pujaan hati, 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 pujaan hati. Inilah akhir cintaku, inilah akhir kisahku. Setelah kau jauh tinggalkan aku, tak bisa ku melupakanmu, tak bisa aku tanpamu, tak pernah aku rela kau tinggalkan aku. Tiada kusangka kau berubah, ku tak percaya kau membagi cinta. Tahukah engkau betapa sakitnya kau membagi cinta karena dia? Tak pernah ku coba melupakanmu, mengapa kau buat luka hatiku? Sekian lama aku menunggu kasih di mana hatimu. Tak bisa ku coba melupakanmu, mengapa kau buat luka hatiku? Sekian lama aku menunggu kasih di mana hatimu. Tak bisa ku melupakanmu, tak bisa aku tanpamu, tak pernah aku rela kau tinggalkan aku. Tiada kusangka kau berubah, ku tak percaya kau membagi cinta. Tahu Halos 200,000 na ang na-dengue, mahigit 1,000 na ang patay. Sa'yo ba nagsimula ito? Huwag maging biktima, maging bahagi ng pagbabago. Siguraduhing walang nakaimbak na tubig na maaaring itlogan ng mga lamok. Mga kabarangay, kasama ang simbahan, paaralan at buong pamayanan, pagtulungan nating puksain ang dengue sa sama-samang pagkilos. Dengue matetepok. Kilos na, mag-4S kontra dengue. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha Labayan. Ampa mu indah pagkakitaan. Siyulan ku in ngan mu ha Tandawan. Ampa ta kaw indah di' pagkalupahan. Minsan kaw indah ha kalayuan, di' kaw indah mig ha pangatayan. In pagtabu ku dungdungan sampay na pa kaadlawan, dayang ikaw in masuratan. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, 11:30 na, iban 24 minit ha maynaat ini. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Alright, no? So, yadtu nga manga kabarangay, yaun adlaw ini isab. Amun, yan isab in kahapun, no? Piyag-istoryahan ta isab in tuyu', hulas sangsa' sin hambuuk ama'. Di ba? Oo, yaun. Siyempre, bukun man isab katan magtuy automatic. O, amu sadja, ini normal. Di ba? Katan kita isab limabay. Amun sin siwi'-siwi' pa kita, no? Bata'-bata' pa kita, in pangannal ta, no? Akala lang din naman natin na katan sin awn, atawa in katan sin kagunahan ta, marihil sin maas ta, no? Marihil hi ama', pasal sin hi ama' in amun tagdapu. Di ba? Bang kita bata'-bata' pa, no? Kung tayo ay bata pa, minsan yung tingin ba natin, no? Parang ganun yung idea or yung thinking natin na si tatay or si hisiyu-man duun, no? Amun kaingatan ta, marihil nila in katan sin kagunahan ta. Pero bang kita lumaggu' na, no, ma-realize natin na bukun pala katan isab, no? Pero ini hihinang hi ama', ikaw bihaun na nagdurungug, no, isang tatay na rin, di ba, ginagawa mo pa rin lahat yung bang posibilidad para mabigay yung pangangailangan ng pamilya. So, bihaun, no, kita isab na hambuuk na kita ama', ma-realize ta na, oo, biya' ini tuwi'. Oo, in hihinang nila atawa in pagtuyu' nila. Alright, so biya' yaun isab ba, 2706, no? Hello? Kasi awn kita isa caller ha line, no? So, ini baka awn isab siya maganap katu', no? Idea. Hello? Hello? Ayan, oo. Hello, loud and clear, no? Assalamu alaikum isab kaymu, ma'am. Oo. Ayan. Na, kamusta? Marayaw ra isab. Oo. Pag-ubus. Ha? Kawakan niyo, ha manga iru' sambil, ha manga iban niyan, palimamangga, dahil di malapay. Oo. Oo. Ya, wayruun na, naglindol ka sa kari, eh. Kari, so far, way ku isab kiyananaman. Biya' wayruun da. Oo. Kasi kaiwanan. Oo, di katutan niya Sambuwangan, biya' way pa. Oo, ha dugaing isab lugar, masi pa in amun pagtawagun nila aftershocks. Awn pa isab manga tiyu'-tiyu' kuwan, no? So, sa di katu', way pa, way isab kari, no? Alhamdulillah, wala' din. Oo. Kuwan, manga isab. Okay. Unu kalangan? Oras mu. Ha? Sa magbichara, maubus in oras mu. Oo. Ngayon, ma'am. Unu kalangan? Budlay Pamairan. Budjang Pamairan. Okay. Na sige, sulayan ku lawagun in kalangan, ha? Okay, okay, sige, magsukul isab kaniyu duun, kamaya. Alright, so, siyempre, mga kabarangay, ha, oo, kamu duun yan, unu in biya' manga lamay niyu, no? Siyempre, shoutout isab, salam, no? Good morning din po sa mga tagapakinig dito sa ating istasyon, ha, sa 1116 DXAS, your community radio, no? Siyempre, in 1116, ha, DXAS, ha, in FEBC, hambuuk ini ha manga non-profit, non-commercial radio station. No? So, ini ha lawm sin kayman tag 8 tahun na. Ha tahun ini, okay, no, 58 na years, no, in station na wayruun kita commercial. No, so awn sadja isab katu' na amun laung niya sambat pa in pagtulung-tabang, no, awn kita manga donation, yan, ha manga ha ulung isab sin Tuhan, masi-masi isab nagtitindug atawa masi-masi isab nag-ooperate in radio station DXAS. So, ha manga sila, manga kabarangay ta isab, mabaya' kamu isab laung ta biya' manga ini lumabay, humapit, no? Manjari kamu isab mari, yari in station ta located ha Veterans Avenue. Oo, ini di ha second floor, Pidco Building, Zamboanga City. Okay, so siyempre, balik kita didtu sa kabarangay, ha. Amun ini simple, ha, laung ta waktu sadja in kagunahan katu'taniyu. Di ba? Waktu, waktu sadja, no? Time lang talaga, yung isa sa mga kailangan talaga, no, is yung oras, yung panahon natin, no, yung time na kausapin sila, no? Dahun mu sila magbichara, no? Amun ahap subu, makamemo, no, Tuben. Ayan, no? Ahap subu isab kaymu, Ma'am Katrina, no? Calvin, yan isab, no? Ha avid listener ta isab duun ha Facebook. Ayan. So, ini shoutout din, no, sa mga kabarangay natin po na nakikinig sa Facebook, no, at siyempre sa radio. Alright, so yadtu nga kabarangay, laung pa nga di, in manga bata', di ba, no, amun, hinduan ta. Hinduan ta bang biya' diin in amun mag-addat, di ba? Iban siyempre amun maingat sila isab mabuga', ha? Ini huminang sin amun ha katan sin hihinang nila, no? Ha katan sin hinangun nila. Amu malingkat sa na labay baid. Hangkan na nga, no, yadtu in mabaya' natu' sana hibalik. Oo, amun hinduan sila mamaid. Di ba? Hinduan sila mamaid. Biya' diin baha', utumubin, biya' diin ba natu' sila. Ha? Amun kita mismu in magpahati. Kita mismu in mamayta' kanila. Ha? Minsan pa yan laung niya amun duun sadja kaw ha guwa'. Subay pa rin sila ini hinduan sin amun mamaid. Para, yaun ini amun mabiyaksa sila na ha katan sin hihinang nila, yaun mamaid sila. Di ba? Dapat turuan sila, no, na sa lahat ng kanilang mga gagawin, nandun yung paghingi ng permiso, di ba? Kumbaga, amun, mangayu' sila, parang humihingi din yun ng advice. Ha? Kasi dugaing din yadtu, kabarangay, no, bang mu naanad in hambuuk bata' na subay siya mamaid ha katan sin kuwan niya, no? Sin hinangun niya atawa decision niya, subay siya maingat, mamaid. Oo, para, siyempre, hambuuk didtu kaingatan, no? Ma-inform, and at saka amun laung ta, yaun kaingatan ta, unu-unu in hihinang nila. Ha, yaun, ubus, subay sila hinduan. Bang biya' diin in amun, ha, unu in manjari, unu in di'. Ha, kasi kita' mu in bata', para kanila sadja yaun, amun, unu in, bukun pa nila kabisadu tuud bang unu in normal, iban sin bukun, no. So, yadtu nga, kabarangay, ha. Hangkan na nga, in number one, oo. Hinduan ta sila, bukun man yaun amun laung ta magpatibaba, hati niya, mahina. Di ba? Hindi dahil nagpapakumbaba, eh, ibig sabihin, no, mahina siya. Bukun. Ha? Hati niya sadja yadtu isab, kabarangay, na amun hihinduan ta sila na yaun. Ha? Normal in magkasa' kita. Sa' didtu ha kasaan natu' yadtu, ha? Amu laung niya, laung pa sin Tagalog, natututo. Oo. The next time, amun kahatihan ta. Oo, kasi mayta', yari ba, no? Yari isab in di', ayaw ta, hisiyu ba tau in mabaya' awn problema, no? Sino ba naman yung tao na gustong may problema? Oo, di ba? Wayruun sa yan. Wayruun. Oo. So, hambuuk isab, ini, ha supaya makaiwas sa problema, eh, hihinduan ta. Oo, hihinduan ta in baran ta, hihinduan ta da isab, siyempre, no? Labi na in manga kalasahan ta, no? Yung miyembro ng pamilya. Ha? Oo, hambuuk yan. Inday ku lang, no? Minsan kasi parang nakikita ba natin na biya' ba, tabiya' yaun na, pasal sin, ha sobra taud sin kaliligapan, oo, nauubusan tayo ng oras, no, para pagtuunan ng pansin or bigyang pansin. Yadtu nga, in amun para ha manga waktu, para didtu ha manga bata'. Oo, hangkan na nga, kabarangay, yaun ini subay ta balikun. Oo, atawa ini hambuuk isab ini, kabarangay, no, na patumtum katu'. Kasi mayta', kita ra in mamroblema. Kita in mamroblema, ha bang di' ta isab sila karihilan, no, kapatumtuman, atawa ka-advisean, na unu in dapat, unu in subay, iban unu in subay ta layuan. Bunnal niya di' ta kajagahan. Di ba? Di' ta kajagahan in manga bata'. Oo, di' ta kajagahan in manga kaanakan. Sa' yaun amun ha waktu, time na yaun sila, kikita' ta, yaun sila amun iban ta. Oo, adapun didtu ta isab dihilan waktu, didtu dihilan ta time na patumtuman sila. Ha? Oo. Ini kamustahun sila. Para amun kaingatan ta bang unu in iban, ha? Oo. Manjari kita, awn ba kakunahan mu, awn ba problema mu, di ba? Ini subay ta sila hinduan, mamayta'. Oo, ha, mamayta' sila ha manga situation nila. Kasi bang di' mu, di ba, di' mu sila asubuhun, di' mu sila, di' ta kaingatan bang unu in, kumbaga, sitwasyon na Duun na yan. Kublaan kita isab sin awn natu' manga problema. Hangkan na kabarangay, ya, yaun ini kabalik-balikan ta isab, patumtum ini kātu'niyu. Oo, katan isab siguru ha manga nagdurungug, awn manga sila, no, awn manga bata' school, awn manga bata', awn manga anak, yan, no, nagdurungug biya' yaun amun ini biya' kita sapantun sin tiyatawag, no, piyapatumtum isab na dihilan ta waktu. No, unu isab laung niya in manga 5 minit, 10 minit yaun maramu sila. Ha, sa' bukun nagkakahawa iban sin juice nila. Ha, amun marata sila magbichara. Hinduan ta sila ha time, ha waktu amun sibi'-sibi' pa sila, bata'-bata' pa sila. Ha, subay sila hinduan isab kabarangay. Muna-muna niya, siyempre, amun, ha, maawn isab in, di ba? In pagpatibaba. Oo, iban hinduan ta isab sila bang amun ahunu in tubtuban, no? Awn limit. Ha, subay awn waktu. Di ba? Bang in maglangug, awn waktu niya. Oo, bukun saukat na di' mag-inu-inu, ha, yaun gaman mu pa, oh, ayaw, ayaw, no? Kaya tamu kabarangay, hambuuk da isab ha, bunnal niya isab ha ini, bukun kita expert aku, bukun aku isab doktor, pagsarang-sukulan-kulan isab ha manga kabagayan ta. Amun laung niya in unu-unu, balik-balik hihindu' mu hambuuk bata'. Tantu, amu yadtu isab in, amu maagad, agarun, iban kahatihan niya. So, bang mu balik-balikan isab patumtuman siya na ayaw magpasobra, ha, manjari maglangug, manjari isab laung ta amun magkugkuyag, sa' ayaw makalandu', ayaw magpasobra. So, kaya tamu ini, bang niya yadtu daran pagkarungugan, ubus katumtuman niya, tantu, di ba? Bukun imposible na manjari yadtu niya. Iban maiwasan ta kabarangay, in amun, di ba? O, limabay kita bata'. Ikaw biya' yaun nagdurungug siguru isab, no, sa mga nakikinig sa atin. Duman din tayo pagkabata'. Di ba? At maraming beses din, mataud da isab waktu. Oo, wayruun makahawid, way duun hi ina', hi ama' para dumapit, atawa para mag-protect katu', no? Sa' pasal sin sobra, nakalandu' da isab. Ha? Nakalandu' da isab. Iban kabalikan ku, no, ha manga nagdurungug. Yari din. Oo. Bang awn manga biya' yadtu, ini laung ta sawpama sadja, isab ba, halimbawa lang, no, awn sobra in kulit, in langug, di' mu na makaya, no? Manjari, di ba? Hangkan na nga awn kita principal, di ba? Awn kita guidance counselor, di ba? Madtu, mamayta' kita. Bukun siguru manumbung in kabtangan, pero mamayta' kita, di ba? Mamayta' kita, pasal sin ini biya', di' ta na kaya, no? Sobra na in paglangug. So, kuwan ta, mamayta' kita kan ma'am, kan sir, para sadja isab kaingatan nila na ini unu in kuwan ta, no? Ano yung sitwasyon natin. So, kabarangay, biya' yan sadja isab ba, hangkan na, laung pa nga di, baba sila, bata' pa, hinduan ta. Bang unu in matup atawa subay hinangun. Ha, amu na yadtu isab, siyempre, muna-muna niya amu, ha, in pag-addat, iban amun, ha, maingat sila isab magda sin situation, amun ayaw tuud makasobra. Ha, pag-addatan ta isab, no? Mayat kita mag-addat ha kaibanan. Kaya tamu isab, ini maluhay bissarahun utumubin pasal sin way pa kaw ha situation. Bunnal. Sa' mayta' isab, awn da isab manga kaibanan, tabiya' yaun na bukun isab katan, pero mayta' awn da isab manga bata'. Sobra, bata'-bata' pa sa' sobra in pag-addat nila. Sampay limaggu', sobra in pag-addat nila. Ha? Mayta' awn, di ba, bakit naman yung, although madali siyang sabihin, no, siguro sa part namu', na, pero bakit may mga ibang bata din naman na mula pagkabata, mula maliit hanggang sa paglaki, maingat mag-addat, no? Tarespeta man ta mayan hasta ara. Sampay biya' yaun, masi, ha? So, biya', kaya tamu kabarangay, laung pa nga nila, unu in manjari ta, unu in kikita' ta ha kaibanan, hati niya, bukun mahunit. Manjari ta da isab, ha? Sambat pa nila, manjari ta da isab singuran. Oo, kung ano yung nakikita natin sa iba, ibig sabihin, posible. Oo, amu sadja, bang way mu da isab, wayruun kakitaan ta, Amun mahinang mu laung niya patta' atawa suntuan, yun yung, di ba, wala nang dapat pag-usapan. Pero kung meron ka nakikita sa iba, ibig sabihin, posible. Oo. Ang tanong lang is, paano nila ginawa yun? And hambuuk sa mga kaingatan ta kabarangay, waktu. Ha? Ha jaman ta biya' yaun, no? Sa panahon natin ngayon nga, yadtu, mataud kalilikapan. Amun simple, pangasubu sadja, maunu-unu, kamusta? Ha? Mahinang ta pa ba? Atawa di' na? Ha? Atawa di' na? Yan sadja isab in mga kuwan kabarangay, no? Amun maniyu-tiyu isab. Hangkan nagbaba sila. Ha, mga nagdurungug biya' yaun, siguro pag-uwi' sin mga anak, apu', baba sila bata'-bata' pa, amun hinduan ta. Hinduan ta pasal mayta', amura man yan da isab in kuwan ta kanila, no? Hikawin natu' atawa hikapusaka' ta kanila kabarangay. Bunnal sa ini, yaun, in unu-unu katan awn tubtuban niya. Minsan isab in kabuhi' ta, awn tubtuban niya. Sa' adapun isab ayaw kita, no? Ayaw ta isab lupahun na mabaya' da kita isab in biya' manga iyaangan-angan na way ta nahinang, adapun isab ini ha tulung tabang isab ingat kapandayan dayng ha Tuhan, amun hirihil ta isab ha manga anak apu' na sila. Ha? Humaba' in umul nila, marayaw in parasahan sin baran nila. Ha, bukun sa biya' sin kita ini amun awn na manga niyananam ha baran, na di' ta na mahinang, ha, atawa tawag ng responsibilidad. Kaya ta mu kawi, no, awn aku ini nag-story, na-interview. Laung niya, mayta' kaw way minig dii ha Philippine, no, atawa ha Zamboanga. Mayta' mu way binin in, way kaw nagtimulak laung niya nag-abroad. Ha? Ubus, bigla' ku sab kiyatumtuman natali', laung ku bunnal ha, o mayta' ku way nahinang. Pasal sin ini, bayta' bunnal kabarangay, no. Awn aku kasi piya-school na mabaya' aku makatalus siya. Sa' yaun, pasal sin manga time yadtu, no, bukun pa, medyo, bukun sab delikado sa' yaun amun mahalli', no, maayad. So, iwanan ku siya. Iwanan ku siya. So, sampay imabut na sadja in time na, ha, manjari pa man sab tumulak mag-abroad sa' way na kuwan ku, no, way na baya' ku. So, didtu ku kiyakuanan, no, kiyahatihan na biya' yadtu tuwi'. Awn time kabarangay na, ha, ini, ha manga, awn kita sa', oo, ayaw ta hikaluman yadtu, ayaw ta hitapuk. In manga kasaan yadtu kabarangay, hambuuk ha manjari ta pa mapabuntul yadtu. Ini ha pagkuan ta ha anak apu', no? Pagpaintul kanila, no? Pagpatumtum kanila, didtu ta hirihil isab in waktu na sila isab, no? Sila isab. So, ha, yadtu sadja, yadtu sadja isab kabarangay biya' manga maniyu'-tiyu', in amun sulat-sulat dayn kan bagay, pamintangan isab, no, ha manga ini nagdurungug duun, no, manga bata' school na maglangug, awn limitation niya, awn tubtuban niya. Ayaw tuud magpasubra. Ha? Oo. Hangkan na babata' pa sila, hinduan ta. Hinduan ta isab bang unu in hikadihil amun laung ta kasannyangan, iban amun laung ta in paglasa pahambuuk-pahambuuk, pa, labi na ha kawman. Labi na ha kawman. Kabarangay, maluhay bissarahun bunnal. Sa' mayta' isab in kaibanan mahinang nila. Ha? Unu in piyagbiddaan nila, iban sin kita. Alright, siyempre, ha, yadtu isab, ha, manga amun patumtum sadja. Way isab nagpasaula-ula, di isab ha radyo sin kawman, no, kabarangay, in unu-unu katan isab pag-istoryahan ta ini nakabase ha amun laung ta real life, no, situation, sin hambuuk pa hambuuk. Siyempre, kabarangay, aku in anak taymanghud pangtungud hiyutu mu bin, mangayu' aku isab maap ampun, bang awn isab biya' manga way imamu, atawa biya' manga bukun marayaw, no, biya' sambat mu pa biya' nag-iingat-ingat isab in tau yaun. Mangayu' kami maap ampun, no, in kami nagpatumtum sadja. Iban kabarangay, ha, yaun magsukul, ha, bang awn isab biya' manga nakawa', no, napusu', tawun, bang isab biya' wayruun da na manjari isab bukitun. Way problema yan. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, yari isab in program ta daran-daran nagpapatumtum, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamu daran. Aku isab mamaid na, magsukul isab ha co-pilot ta kan Kuya Pons, iban sin ha chief tech natu' taniyu, hi Kuya Meng, iban sin team DXAS. Manga kabarangay, duwaa namu' isab ha, anughara pahala, marayaw pamaranan, pahambuk-pahambuk, pakaniya-pakaniya, ukab, lawang, Tandawan, nagdurungug ha program ini, hirihil isab panaugun sin Tuhan in manga rijiki' kagunahan niyu. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamu daran, way pagmiskin, way pagdayahan, ha mata sin Tuhan, sibu'-sibu' kitaniyu katan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Magpakansub, bang unu in biya' manga lamay ta yan, ha? Oo. Aku ini, mami pa. Humapit pa madtu kan auntie. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamu daran, magsukul ha kasi iban lasa, dalam biya' tu kami isab, makasi malasa da isab. Mahuli. Wassalam. Kalipatun na aku ha lam na, amaid na aku lasa, mitudu kamasi, mariyum jantung ku. Bang iyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kamemon pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iyap sa dilala, atay ku maya subay duun. Amaid na aku lasa, mitudu kamasi, mariyum jantung ku. Bang iyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kamemon pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iyap sa dilala, atay ku maya subay duun. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Pag-abut ku ha masa mu, in suratan ta. Miyabut mayan in waktu, in kita duwa nasubu nabudjang na. Piyagi sin mata, in kita duwa di' na katangan. Janji nila maubud sambil kita masubud budjang. Unu mayan, mayta' napinta manga janji nila kiyalupahan. Kasusahan ku sambil kita duwa di' na minsan kaku mangasipi. Dayang, mayta' baha' in ikaw kāku' di' mangasipi? Kiyalupahan mu na ba in bakas janji-janji sin maas ta duwa? Sari na ita. Yari na in kalangan ta. Tanda' kasi iwaras. Miyabut mayan in waktu, in kita duwa bidang nakapagkita'. Ha wala' piyagturan, imasip pa kaw, kaku' way ku piyaruli. Sabab karna' sin sakit bidang yari masi-masi. Duun mayan, mayta' napinta na manga janji nila kiyalupahan. kasusahan. Di' ku na siya kakitaan. Ipu' aku sin kasusahan. Di' ku siya kalupahan. Awn janji' ku kaniya. Tahun ini magpangasawa. Wala' aku nagniyat. In kami makapagputas. Ipu' aku sin kasusahan. Di' ku na siya kakitaan. Ipu' aku sin kasusahan. Di' ku siya kalupahan. Ipu' aku sin kasusahan. Di' ku na siya kakitaan. Ipu' aku sin kasusahan. Di' ku siya kalupahan. Siyulat ku in ngan mu ha labayan. Ampa mu inda' pagkakitaan. Siyulat ku in ngan mu ha tandawan. Ampa ta kaw inda' di' pagkalupahan. Minsan kaw inda' ha kalayuan, di' kaw inda' mīg ha pangatayan. In pagtabu ku dungdungan sampay na pa kaadlawan, dayang ikaw in masuratan. Tuhan na sadja in makaingat in sakit sin pangatayan. Pangayuun ku na sadja, O dayang. Since 1948, the good news of Jesus Christ goes out to Filipinos across the islands and around the world. FEBC Philippines, until all have heard. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.